الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، الإخوة الأفاضل، إخوة الإيمان، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من جنة المدينة بفضل محمد عزام أساتذة الطلاب. Alhamdulillah, pada hari ini kita kesempatan untuk daurah kitab Al-Fusul Durar fi Syarhi Nukhbatul Fikar li Al-Hafidh Ahmad bin Ali Hajar Al-Asqalani. Ini kali pertama tempat inilah, insyaallah. Dan dah lama tak pernah turun Kelantan. Alhamdulillah, kali ini kesempatan lagi. Insyaallah kita berupaya dalam 3 hari ini menghatamkan sekurang-kurangnya kita hatamkan matan dan syarah. Baik, kita terus ke baca muqaddimah sedikit. Alhamdulillah fil akhirati wal ula alladhi lahu al-asma'ul husna was sifatul ula. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الذي جاء بالهدى وعلى آله وصحبه وصحبه الهدى والتابعين لهم إلى يوم الدين بالصدق والوفاء. وبعد، فإن نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر لأمير المؤمنين في الحديث الإمام الحجة الحافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى على صغر حجمها وقلة أوراقها من المتون المهمة في علوم الحديث. Jadi kitab Nukhbatul Fikar ini walaupun dia kecil, ringkas, nipis, tapi merupakan salah satu mutun yang terpenting di dalam ilmu hadis. Sebab di dalam kitab ini Al-Hafidh Ibn Hajar mempunyai manhaj yang berbeza, pendekatan yang berbeza, dan cara tasnif yang berbeza, yang belum pernah dilakukan oleh sebelumnya. Dan Imam Ibn Hajar juga punya banyak tahrirat yang kemudian menjadi mustalah yang mu'tamad di kalangan ahli hadis. Nanti akan kita banyak dapati ibtikarat Al-Hafidh Ibn Hajar. وقد قدم فيها مؤلفها علم الحديث في صياغة فريدة، وسلك في تأليفها طريقة جديدة مبتكرة لم يسبق إليها في هذا الفن، وهي طريق الصبر والتقسيم. Kalau kita belajar dalam ilmu mantiq atau ilmu usul, ini akan kita bahas tentang sabr wa taqsim, yaitu tariqah yang taqumu ala istiqra' ahwal as-sanad wal matni wa ihsa'i awsafiha. Jadi menelusuri seluruh keadaan sanad, matan, dan sifat-sifatnya, kemudian menyusun dan membahagi jenis-jenis
ilmu hadis ataupun pembagian hadis mengikut kepada keadaan-keadaan dan sifat-sifat kepada sanad itu. Sehingga ini akan memudahkan bagi penuntut ilmu untuk memahami. Seperti macam ada gambaran petaminda, ya. Wa taqsimiha ala hasabi tilka al-ahwal wal awsaf wa ma yatarattabu 'alayha min al-ahkam faqaddama khulasata hadha al-'ilmi wa usarata hadha al-fanni wa usarata hadha al-'ilmi في غاية من الدقة والإحكام وكان يربط جميع مباحثها بعضها ببعض في سلك واحد فأصبحت كأنها بنيان مرصوص مبانيها مترابطة ومعانيها متعاضدة. Jadi kita lihat nanti makna-makna pembahasan ilmu hadis itu akan nampak keterikatan dan keterkaitan satu sama lain. Wa mundu an wada'aha mu'allifuha ankabba 'alayha al-jam'u al-ghafir min al-ulama'i sharhan wa tawdihan wa tadrisan wa talabatul ilmi hifdhan wa mutala'atan wa darsan wa mimman qama bi sharhiha al-hafiz nafsuhu fi kitabin sammahu nuzhatun nazar fi tawdih nukhbatil fikr. وهذا الآخر قد أقبل عليه غير واحد من العلماء بالاعتناء والشرح والتعليق والتحشية في مصنفات تبلغ العشرات بل أكثر. Jadi Al-Hafidh Ibnu Hajar sendiri mensyarah kitab Nukhbatul Fikr ini dalam kitab yang dia beri tajuk Nuzhatun Nazar, yang mana ini pun para ulama memberi perhatian yang amat besar. Ada yang mensyarah, ada yang menta'liq, ada yang membuat hasyiah, ya, dalam kitab yang sangat banyak. Wa qad ra'aytu mu'dhama tilka asy-syuruhat wal hawashi qad ya'si 'ala ba'd an-nashi'ati min tullab al-'ilmi fahmuha wa isti'abuha min ajli annaha wudi'at li ghairihim. Tapi kalau kita lihat syuruhan ataupun hawashi itu mungkin bagi para mubtadi'in, pemula, dia kira maknanya agak sukar bagi mereka untuk memahami, ya, sebab memang kitab-kitab itu ditulis untuk sekurang-kurangnya lil mutawassitin wal muntahin, ya, sebab ini adalah khulasah kepada ilmu hadis, ya. مع حرصهم وتطلعهم إلى تحصيلها أحببت أن أضع شرحا لهذا المتن يسيرا يناسب من هو مثلي من المبتدئين والقاصرين وقد سميته أنفس الدرر في شرح نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر. أسأل الله المولى الكريم أن يجعله خالصا لوجهه العظيم وأن يوفقني فيه وأن يتقبل مني وينفع به إنه على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس بشيرا ونذيرا، وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص له المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك. طيب، الشرح: الحمد لله الذي لم يزل عالما. Para muhasyi dia banyak memberi ta'liq di sini, sepatutnya aliman, ya. Alladzi lam yazal aliman wa huwa bi kulli syai'in alim. Itu adalah sifat mubalaghah, dan itu yang lebih layak bagi sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam satu nuskhah pun ada, tetapi di dalam kebanyakan makhtut
itu memang aliman, tapi yang lebih tepat adalah aliman, ya. Sebab itu yang lebih sesuai dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu ila an-nasi bashiran wa nadhira wa ala alihi wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Fa inna at-tasanif jam'u tasnif wa huwa ja'lu syai'i asnafan. Jadi asal kata daripada tasnif itu adalah menjadikan sesuatu asnaf. Ya, asnaf itu adalah macam-macam, ya. Menjadikan dia bermacam-macam. Wa tamyizul asya'i ba'dihha 'an ba'din. Ya, dan membezakan sesuatu dengan yang sebahagian membezakan sebahagian daripada yang sebahagian yang lain. Wa minhu tasniful kutubi. Ya. Oleh sebab itu kitab dinamakan tasnif al-musannaf. Ya, sebab di dalamnya ada banyak macam daripada ilmu yang terbahagi di dalam kitab, di dalam bab, di dalam pasal, di dalam dan itu dihimpun menjadi satu di dalam kitab, sehingga dinamakan al-musannaf. Maka yang dimaksud di sini adalah tasonif, makna karangan-karangan para ulama yang menghimpun masalah-masalah ilmu hadis itu katsirah, ya, amat banyak. Wa qala Abu Hilal al-Askari at-tasnif ta'lifu sinfin min al-ilmi. Jadi tasnif itu adalah ta'lif, ya, menyusun satu macam daripada ilmu, ya. Fi istilah at-tasanif, jadi yang dimaksud tasanif di sini adalah al-musannafat, ya, tasanif ataupun karangan para ulama di dalam istilah. Yang dimaksud istilah di sini adalah al-mustalah. Ya, sebab istilah itu adalah ibaratun an ittifaqi qaumin ala tasmiyati syai'. Itu suatu ibarat yang disepakati oleh suatu kaum untuk menambahkan sesuatu bismi ma yunqalu an mawdi'ihi al-awwal, dengan nama yang memang dinukil daripada makna wad'i yang pertama, maknanya daripada makna bahasa yang pertama, ya. Seperti as-shalah di dalam al-makna al-wad'i al-awwal, makna wad'i al-awwal itu adalah ad-du'a. Nah, kemudian kata ini dipindahkan, ya, dan digunakan di dalam istilah, ya, ala syai'in muayyan, wa huwa, yaitu af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbiri wa muhtadamatun bitaslim. Itu disebut salat, disepakati, ya, perbuatan, perkataan yang dimulakan dengan takbir, diakhiri dengan taslim, maka secara istilah dinamakan salat, ya. Maka makna pertama, yaitu makna lughawi, adalah doa. Maka salat dinamakan salat, ya, sebab di sana juga mengandung doa, ya. Jadi ada bahagian daripada makna. Wa ikhrajul lafzil awwal min ma'nan lughawiyyin ila ma'nan akhar li munasabatin bainahuma. Jadi dipindahkan daripada makna lughawi kepada makna lain, ya, dengan ada munasabah. Dan ini memang sangat penting kita ketahui. Sebab apa? Sebab di dalam kita memahami masalah-masalah, sama ada di dalam sebuah masalah-masalah di dalam disiplin ilmu Islam, kita kena bezakan antara makna lughawi dengan makna istilahi. Banyak orang dia tak bezakan antara makna lughawi dengan makna istilahi, sehingga membawa kepada kekeliruan. Ya, contoh saja. Contoh tentang hadis kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah.
Di sini muhdasah itu difahami sebagai semua perkara baru. Secara lughawiyah, na'am. Tetapi yang dimaksudkan di sini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan al-ma'na lughawi, tapi al-ma'na al-istilahi. Ya, makna al-istilahi. Apa dalalah yang menunjukkan kalau makna daripada muhdasah ataupun bid'ah itu adalah makna istilahi, bukan makna lughawi? Ya, kalau kita melihat kepada asal kata muhdasah, kalau kita tasrif dia berasal daripada ahdatsa yuhditsu ihdatsan. Ya, fa'ilnya apa? Muhdits. Maf'ul muhdas. Rasulullah tidak kata kullu muhdatsin, tapi Rasulullah kata kullu muhdatsatin. Tak itu daripada mana itu? Tak itu adalah ziyadah di sana. Ziyadah yang mana kalau kita lihat bahwa ziyadatu ta fil lafaz itu dia ada faedah apa? Faedah naqlu minal wasfiyati ila al-alamiyah, atau an-naqlu minal ma'na al-lughawi ila al-ma'na al-istilahi. Jadi dia memindahkan daripada makna lughawi kepada makna istilahi. Makna lughawi, muhdas adalah sesuatu yang baru. Dia jadi sifat. Syai'un muhdatsun. Tapi tak boleh kita kata syai'un muhdatsatun, tak boleh. Sebab dia bukan sifat kalau muhdatsatun. Dia adalah nama, istilah. Tapi kalau syai'un muhdats, maka dia jadi sifat. Apabila ditambah tak, maka tak ini akan memindahkan dia daripada makna lughawi kepada makna istilahi. Apa yang dimaksud dengan muhdatsah? Ya, dijelaskan di dalam hadis, kullu man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu. Jadi bukan, Rasulullah tidak kata man ahdatsa fi amrina hadza fa huwa rad. Tapi di sana man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu. Maka ini menunjukkan kepada makna istilahi. Yaitu apa? Perkara baru yang menyalahi syariat. Maka itu dinamakan muhdatsah di dalam syariah. Nah, maka kalau makna ini, maka kullu muhdatsatin bid'ah. Bid'ah juga ini nama. Dia istilah, bukan makna lughawi yang dilihat sini. Sebab asal dia adalah bid'un. Dalam Al-Quran, ma kuntu bid'an minar rusuli. Dia tak gunakan tak. Sebab apa? Sebab dia di sini jadi sifat. Tapi apabila ditambah tak, maka akan mengubah dia daripada makna lughawi kepada makna istilahi. Sehingga bid'ah, kullu muhdatsatin adalah bid'ah. Yaitu apa? Semua perkara baru yang menyalahi syariat. Itulah bid'ah. Maka kullu bid'atin dolalah. Nah, kalau kita tak bezakan antara makna lughawi dengan makna istilahi, itu yang banyak membawa kepada kekeliruan. Sehingga memasukkan semua perkara baru. Sebab kullu muhdatsah. Ini kalau kita menggunakan analisa bahasa, dan memang ini sangat amat penting ya untuk kita bezakan antara al-ma'na al-lughawi, at-tafriq baina dalalatil wad'i wa dalalatil istilah. Kita kena bezakan antara makna wad'i atau makna lughawi dengan makna istilahi. Makna istilah itu dia lebih khusus. Ya, lebih khusus seperti as-salah. Ya. As-salah makna lughawi dia umum. Doa, sama ada doa baik ke doa buruk, penting doa. Tapi apabila digunakan secara istilah, ya, dia merujuk kepada makna khusus. Baik. Wa qila al-istilah lafdhun muayyanun 'inda qaumin muayyanin wal murad bil istilah huna al-mustalah. Ya. Dan yang dimaksud dengan istilah di sini adalah al-mustalah, ay mustalahi ahli al-hadithi. Apa mustalahu ahli al-hadis? Yakni sesuatu yang disepakati oleh ahlul hadis. Ya. Wa huwa fannu ulumil hadis. Fan ilmu hadis atau ilmul hadis alladhi ishtuhira bismi mustalahul hadis. Jadi fa inna at-tasanif fi istilahi ahli al-hadis qad kathurat. Maka yang dimaksud adalah al-musannafat fi mustalahi ahli al-hadis.
والكتب المصنفة في مصطلح الحديث قد كثرت في الزمن المتقدم والمتأخر وبسطت أي جعلت مبسوطة ومطولة liyashula fahmuha. Ya, jadi sudah banyak karangan para ulama di dalam ilmu hadis, sama ada di zaman dahulu ataupun di kemudian, yang telah dijelaskan secara meluas, ya, waktu sirat, dan kemudian diringkas, ay ju'ilat mukhtasaratan li taysiri hifdhiha lil mubtadi'in, ya, dibuat luas untuk memudahkan kefahaman, ya, untuk supaya mudah kita memahami. Diringkas tujuannya adalah untuk kita mudah menghafal, ya, sebab menghafalnya adalah awwalu khutwatin ila darajatil fahm, ya. Menghafal adalah darjat pertama daripada darajat al-fahm. Fasa'alani, oleh sebab kerana banyak kitab yang panjang, yang pendek, yang ringkas, maka Al-Hafiz berkata, fasa'alani ba'dul ikhwan an ulakhis lahum, ya, ay akhudhu lahu, ada hak zana zaidah ziyadah, an akhudha lahu khulasatal muhim min dalika. Dia minta kepada saya untuk mengambil khulasah, ya, intipati daripada al-muhimmah min dalikal ilmi fi mustalah al-hadis, faqumtu bi takhlisihi fi awraqin latifatin ay qalilatin ma'dudah. Wa qad samma al-musannif rahimahullahu ta'ala ma laffasahu fi hadha al-ilmi bi nukhbati al-fikri fi mustalah ahli al-athari ay ahli al-hadithi. Qala fa'ajabtuhu fi ila su'alihi raja'a al-indiraji ay hala raja'a al-indiraji ay hala kauni rajian an akuna mundarijan, ya, dengan harapan saya masuk di dalam golongan orang-orang yang al-musannifina fi hadzal fan, aw raja'an diraj kitab hadza, atau dengan harapan kitab saya ini pun masuk di dalam kelompok kitab-kitab mustalah yang dikarang oleh para ulama. Fi tilkal masalik ay masaliki ahli al-hadithi aw indiraja kitab hadha fi silki kutubil musannifina, fa aqulu wa billahi taufiq mulakhisan li hadha al-ilmi. Kemudian Imam Al-Hafiz memulakan pembahasan dengan berbicara tentang khabar, ya. Dan ini salah satu daripada cara yang berbeza, yang selalunya yang lain dia akan berbicara pertama tentang hadis sahih, kemudian hadis hasan, hadis dhaif, dan seterusnya. Tapi kalau Al-Hafiz dia melalui khabar. Sebab apa? Sebab kita nak berbicara tentang hadis, dan hadis itu adalah jenis daripada khabar, ya, jenis daripada khabar. Nah, yang mana untuk kita memahami, ya, atau mempunyai surah yang mendalam tentang hadis, maka kita kena fahami terlebih dahulu daripada pintu khabar. Baik. Al-khabaru imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan aw ma'a hasrin bima fawqa al-ithnaini aw bihima aw biwahidin. Jadi Imam Al-Hafiz memulakan penjelasan tentang khabar dari segi jumlah jalan periwayatan. Kenapa? Karena khabar ini ataupun jumlah perawi itu amat menentukan di dalam kekuatan suatu khabar, ya. Maknanya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau al-asya, ya, itu tudraku, itu sesuatu itu kita boleh ketahui imma bil aql,
biwasitatil aql, ada perkara yang kita ketahui melalui akal. Kemudian ada perkara yang dapat kita ketahui melalui his. Melalui his. Baik. Yang diketahui melalui akal ini tentu bukan pembahasan ilmu hadis. Ini adalah pembahasan ilmu mantiq, ilmu kalam, ilmu akhliyat. Ya. Nah, hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kan, hadis itu adalah ma nusiba ila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam min qaulin, au fi'lin, au taqririn, au sifatin. Jadi hadis itu adalah ucapan, perbuatan, takrir, sifat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, semua ini hanya kita boleh ketahui melalui benda-benda ini, yaitu ucapan, perkataan. Itu kita boleh tahu dengan apa? Dengan akal ke dengan his, dengan indera. Dengan indera, perkataan didengar, perbuatan dilihat, Nah, tetapi yang boleh mengetahui adalah orang yang melihat langsung, yaitu orang yang melihat Rasulullah, orang yang dengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Bagi orang yang tidak melihat dan tidak mendengar langsung, ada tak jalan dia untuk mengetahui apa yang diucapkan oleh Rasulullah, apa yang diperbuat oleh Rasulullah? Dengan jalan apa? Dengan jalan al-khabar. Mereka tidak menyaksikan. Yang mengetahui dengan menyaksikan bil musyahadah adalah orang yang hadir. Yang mengetahui dengan mendengar terus daripada sumber adalah yang hadir. Bagi generasi yang selepas sahabat tentu tidak melihat Rasulullah, tak dengar Rasulullah. Tetapi mereka boleh tahu dengan apa? Melalui khabar al-mukhbir. Melalui khabar orang yang mengkhabarkan. Nah, oleh sebab itu, untuk nak membuktikan kebenaran daripada suatu khabar, itu tiada jalan melainkan membuktikan kebenaran daripada orang yang, kejujuran orang yang menyampaikan khabar. Kata Imam Syafi'i, innama yu'rafu sidqul khabari bisidqil mukhbiri. Kita tidak ada jalan untuk mengetahui kebenaran khabar itu, untuk kita nak buktikan kebenaran khabar itu, melainkan dengan kejujuran orang yang menyampaikan khabar. Nah, oleh sebab itu, makin banyak orang yang menyampaikan khabar, maka akan makin kuat. Makin ramai, makin kuat. Makin ramai, makin kuat. Nah, itulah sebab di sini Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar dia memulakan dengan pembahagian khabar itu melihat kepada berapa jumlah perawi. Maka dia kata, imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan. Jadi dia bagi kepada empat. Ada yang pertama khabar yang diriwayatkan oleh ramai orang tanpa ada bilangan tertentu, jamaah katsirah, tanpa ada bilangan tertentu, jumlah tertentu. Au ma'a hasrin bima fawqa itsnaini, atau terhad tetapi di atas dua. Terhad perawi dia di atas dua itu berapa? 3. Ini bermula dari 3. Atau bihima, atau terhad pada 2 perawi saja, atau terhad pada 1 perawi. Nah, maka yang diriwayatkan oleh jamaah bila adad, ini nama dia al-mutawatir. Ma'a hasrin, terhad kepada di atas 2, atau bermula daripada 3 ke atas, atau lebih, nama dia al-masyhur. Terhad pada 2, nama dia al-aziz. Terhad pada 1, nama dia al-gharib.
Baik. Ta'riful khabar. Al-khabar 'inda ulama al-hadis muradifun lil hadis. Sama tak hadis itu dengan khabar? Ya. Sebahagian ulama nyatakan hadis dan khabar itu sama. Wal haditsu ma udhifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyatin aw khilqiyah. Wa qila al-haditsu ma jaa'a 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal khabaru ma jaa'a 'an ghairihi. Wa qila bainahuma 'umumun wa khususun mutlaq fa kullu haditsin khabar min ghairi 'aksin. Jadi ada perbezaan di dalam memandang khabar dan hadis. Tetapi yang mungkin paling tepat adalah bahwa yang terakhir nih yaitu bainahuma umumun wa khususun mutlaq. Ya, bahwa khabar itu lebih umum daripada hadis. Sebab Sebab semua hadis adalah khabar. Tapi tidak semua khabar adalah hadis. Sebab ada hadis itu adalah yang diriwayatkan daripada Rasulullah. Nah, tapi khabar itu ada yang diriwayatkan daripada Rasulullah, ada daripada sahabat, daripada tabi'i, bahkan daripada yang lain. Itu masuk dalam kategori khabar. Ya. Nah, maka qad ikhtara al-musannif huna isti'mal lafz al-khabar dun al-hadis liyashmal ma ja'a 'an nabi sallallahu alaihi wasallam wa 'an ghairihi min as-sahabati wat tabi'in. Nah, maka di sini Imam Ibnu Hajar menggunakan khabar supaya apa? Supaya mencakupi semua riwayat-riwayat yang datang daripada Nabi ataupun daripada selain Nabi, ya, yaitu sahabat ataupun tabi'in dan tabi'in. Baik. Al-farqu bainal hadits wal khabari wal athar. Nanti kita akan banyak dapati di dalam kitab-kitab mereka menggunakan hadis, kadang dia gunakan khabar, kadang dia gunakan asar. Apa beza antara yang tiga ni? Lam yattafiq al-ulama aidan ala isti'mal lafz al-athari fi ma'na wahid. Sama juga, tidak ada kesepakatan. Fa ba'dhum yusammi al-marfu' wal mawquf bil athar. Ada yang sebut marfu' dan mawquf athar, wa ba'dhum yusammi al-marfu' bil khabar wal mawquf athar. والتحقيق أنها من الألفاظ التي إذا اجتمعت تفرقت وإذا تفرقت اجتمعت. Tapi yang betul, yang makna yang muhaqqaq adalah bahwa ketiga lafaz ini merupakan lafaz yang apabila dia berhimpun makna dia berasingan. Tapi apabila dia berasingan makna dia sama, menyatu. Ya, sama seperti iman dan Islam. Iman kalau dia disebut berasingan, rajulun mukmin, ya maka yang dimaksud adalah dia mukmin, dia muslim. Tapi apabila dua lafaz ini dihimpun, al-iman wal Islam, maka iman bermakna lain, Islam bermakna lain. Ya, maknanya apabila disebut berasingan, maka makna dia sama. Ya. أي إذا اجتمعت في سياق واحد كان بينها فرق في المعنى وإذا افترقت أي إذا جاءت في سياقات متفرقة اجتمعت في المعنى أي كان لها معنى واحد. فإذا قلت مثلا الحديث والأثر فإن الحديث له معنى والأثر له معنى مغاير لمعنى الحديث. ومن ذلك ما فعله الإمام أبو بكر بن شيبة في كتابه المصنف في الأحاديث والآثار. Di sini dia gabungkan antara hadis dan asar. Nah, maka makna hadis di sini lain, makna asar juga lain. Nah, maka yang dimaksud dengan hadis di sini adalah riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-asar adalah riwayat daripada selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika al-Imam Ibnu al-Athir fi kitabih An-Nihayatu fi Gharib al-Hadits wal Athari. Fa innal hadits huna bi ma'na ma ruwiya 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal athar ma ruwiya 'an ghairihi min as-sahabati wat tabi'in faman ba'dahu. Baik. وإذا قلنا الحديث فقط أو الأثر فقط فالمعنى واحد يقال ورد في الحديث كذا أو ورد في الأثر كذا أو في الخبر كذا. Maka makna dia sama. Ya. أي عن النبي صلى الله عليه وسلم أو الصحابي أو التابعي. ومن ذلك ما فعله الإمام الطحاوي في كتابه شرح معاني الآثار. Ini dia gunakan asar. Dan dia tidak gabungkan antara hadis dan asar. Maka yang dia maksud adalah
mencakupi hadis ya, daripada Nabi, daripada sahabat ataupun daripada tabi'i. Wal Imam At-Tabari fi kitabih Tahdzib al-Athar fa hiya bi ma'na ma ruwiya 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam aw as-sahabi aw at-tabi'i faman ba'dahu. Ini yang dinyatakan oleh Syekhuna Dr. Ahmad Ma'bad bahwa hadhihi al-alfaz min al-alfaz allati idza ijtama'at tafarraqat wa idza tafarraqat ijtama'at. Baik. Aqsamul khabar. Tadi Al-Hafidz Ibnu Hajar bagi khabar itu kepada empat. Yang qasimul khabaru bi'tibari adadi turuqiha ila arba'ati aqsamin. Wa dzalika annahu imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan ay yarwihi jama'atun katsiratun tuhilul 'adatu tawatu'ahum 'ala al-kadhibi an mithlihim ila muntahahu. Wa kana, sini ada kurang waw, wa kana mustanadu intihaihimul hissa ay an yantahiya khabaruhum ila syai'in mahsus wa huwa al-mutawatir. Bila turuqin muayyan maknanya diriwayatkan oleh jamaah katsirah yang mana secara adat mustahil mereka bersepakat untuk berdusta, berbohong, ya, an mithlihim, ya, ila muntahahu, maknanya mempunyai sifat yang sama daripada awal sanad hingga akhir sanad mesti mempunyai sifat yang sama diriwayatkan oleh ramai orang. Kemudian yang kedua, kana mustanadu intihaihimul his, maknanya an yantahiya khabaruhum ila syai'in mahsus. Khabar mereka itu berkenaan dengan sesuatu yang bersifat mahsus, perkara yang dapat diketahui dengan indera. Sebab itu yang dapat dibuktikan dengan jumlah perawi yang banyak. Maknanya khabar yang mahsus itu makin ramai orang yang menceritakan, maka akan makin kuat kebenarannya. Maka itu khabar. Beza dengan perkara-perkara yang bersifat ijtihadi atau i'tiqadi, itu tidak dapat dibuktikan kebenaran dia dengan ramainya orang yang meyakini. Ya. Misal, An-Nasara meyakini bahwa Isa adalah ilah. Bahkan mungkin jumlah orang-orang Nasrani daripada orang Muslim lagi ramai. Tetapi jumlah yang banyak itu tak dapat membuktikan kebenaran daripada sesuatu yang bersifat i'tiqadi atau akli. Jadi yang dapat dibuktikan kebenaran dia dengan jumlah perawi yang banyak adalah al-amrul mahsus, ya, khabar wa huwa al-mutawatir. Aw ma'a hasrin bima fawqa al-ithnain ay an yakuna lahu turuqun katsirah mahsurah. Dia punya banyak juga, tetapi terhad pada 3, ya, fasa'idan atau lebih. Ay an yarwiyahu jama'atun katsiratun aidan walakin lam tablugh ifadatal yaqin. Jadi di sini bukan yang menentukan mutawatir atau masyhur itu adalah jumlah, ya, perawi, tetapi ifadatul yaqin. Apabila dapat menghantarkan kepada sesuatu yang yakin, yang pasti, maka mutawatir, ya. Wa huwal masyhur. Au bihima ay an yakuna lahu isnadani faqat. Ay yarwihi ithnani faqat bihaitsu la taqillu ruwatuhu fi kulli tabaqatin min at-tabaqat 'an itsnaini. Di mana perawinya tidak kurang daripada 2, ya, pada salah satu tabaqat. Mana yang penting di dalam satu tabaqat itu tidak kurang daripada 2, maknanya 2, walaupun selepasnya ada 3, 4, 5, yang penting dalam satu tabaqat itu ada 2, maka itu dikira sebagai hadis yang aziz, ya. Au bi wahidin ay an yakuna lahu isnadun wahidun ay yanfaridu bi riwayatihi syakhsun wahidun fi ayyi mawdi'in yaqa'u at-tafarrud bihi min as-sanad wa huwa al-gharib. Ya.
Mungkin supaya kita terus, ini pun sebenarnya ada gambar juga, tapi terlupa. Ya. Jadi al-khabar kita lihat lahu turuq bila adadin muayyan. Ini nama dia al-mutawatir. Yang kedua, ya, ma' hasrin bima fawqal itsnain. Ini nama dia al-mashhur, ya, al-mashhur. Atau ma'a hasrin bihima, ya, terhad pada bihima, yani al-aziz, biwahidin, al-gharib, ya. Bila adat ini mahsur bima fawqal itsnain atau salasah ke atas lebih, kemudian ini dua, yang ini satu, ya. Al-aziz, al-mutawatir. Maka di sini makin ramai perawi, maka dia akan makin kuat. Nah, sehingga mutawatir. Berkurang, maka dia jadi masyhur. Ya, dia turun daripada yakin kepada al-dhann al-qawi. Ya, al-dhann al-qawi. Al-aziz tentu dia di bawah daripada yang masyhur. Al-gharib, nah, tentu dari segi kualiti tentu akan lebih rendah daripada yang aziz. Nah, kalau semua sanadnya sahih. Ya. Baik. ثم قال فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطها، والثاني المشهور وهو المستفيد على رأي، والثالث العزيز وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، والرابع الغريب. فالأول المتواتر، المتواتر. Baik, al-hadis. Di sini Imam Ibnu Hajar kemudian merincikan penjelasan tentang keempat pembahagian tadi. Yang pertama, al-hadis al-mutawatir. Dia kata fal-awwalu ay al-khabaru alladhi yakunu lahu asanidu katsiratun min ghairi hasrin fi adadin muayyan. Itu khabar yang mempunyai sanad yang banyak tanpa terhad pada jumlah tertentu. Wa huwal mutawatir, yaitu al-mutawatir. Wa syurutuhu kama yustafadu min at-ta'rif as-sabiq arba'ah. Dan mutawatir ini melihat kepada ta'rif yang kita sebut tadi, ada 4 syarat. Wa hiya awalan an yarwiyahu jama'atun katsirah. Pertama, mesti diriwayatkan oleh ramai orang. Min ghairi tahdidin li'adadihim, tanpa ada had bagi jumlah mereka. Yang pertama. Yang kedua, an tuhilal 'adatu ittifaqahum 'alal kadhib. Maknanya mustahil secara adat mereka bersepakat untuk berdusta. Ya. Mustahil ini mustahil adi, ya. Bukan mustahil akli. Maknanya secara akal mungkin boleh saja kita bayangkan, ya, perhimpunan orang untuk tetapi secara adat, sebab apa? Sebab ada 10 orang, dia menceritakan tentang satu peristiwa yang sama, yang mana 10 orang ini tak pernah berjumpa, berada di tempat yang berasingan berjauhan. Ini secara adat tidak mungkin mereka bersepakat untuk
berdusta. Ya. Atau kalau di dalam perawi al-wazi' ad-dini, ya, atau asyuur ad-dini, atau kekuatan agama mereka itu menjadikan mereka tidak mungkin secara adat untuk bersepakat berbohong ataupun berdusta, ya. Sebab apabila seseorang itu, ya, dia adalah orang bertakwa itu tidak mungkin dia berbohong, ya. Baik. Ay yastahilu dzalika minhum fil 'adati walau min qabil al-musadafah. Ya, bahkan mungkin kebetulan pun tidak, ya. Kebetulan memang mereka bersepakat tidak, ya. Baik. Yang ketiga, an tastamirra tilkal kathratu min awal sanad ila muntaha. Nah, jumlah yang banyak itu, ya, berlanjut hingga akhir sanad. Maknanya daripada awal sanad hingga akhir sanad diriwayatkan oleh ramai orang, ya. Nah, tapi kalau di tengah, misalnya di pertama daripada sahabat diriwayatkan oleh 30 orang, lepas itu tabi'i oleh 40 orang, lepas itu dari 40 orang ini ada 3 orang yang meriwayatkan, lepas dari 3 ini lepas itu ada 50 orang, nah, maka ini tak dikira sebagai mutawatir. Dia mutawatir sampai kepada tabi'in saja, selepas itu dia jadi masyhur, ya. Atau mungkin dia di beberapa tabaqah dia gharib, tetapi di akhir itu dia masyhur, maaf, dia mutawatir, seperti hadis innamal a'mal binniyat, itu daripada awal dia gharib secara mutlak, ya. Daripada Sayyidina Umar tidak ada yang meriwayatkan melainkan Alqamah, daripada Alqamah tidak ada yang meriwayatkan melainkan Ibrahim At-Taimi, daripada Ibrahim tidak ada yang meriwayatkan melainkan Yahya bin Sa'id. Nah, selepas Yahya bin Sa'id ini ramai orang yang meriwayatkan, sampai Ibnu Hajar kata rawahu an Yahya mi'atai nafs, 200 orang. Nah, maka selepas Yahya dia mutawatir, tapi secara istilah ini tak dikira sebagai mutawatir, ya. Mutawatir secara istilah itu daripada awal hingga akhir diriwayatkan oleh ramai orang. Kemudian yang keempat, an yakuna mustanadu riwayatihim al-hissa, ay al-amru al-mahsus. Yani matan kepada apa yang mereka beritakan itu adalah perkara yang bersifat mahsus, ya. Yani yang diketahui dengan biwasitati al-hissi, sawa'un kana hassatul basari atau hassatus sam'i. Nah, apabila satu khobar telah memenuhi 4 syarat ini, maka dia dikira sebagai hadis yang mutawatir yang dapat memberi keyakinan kepada orang yang mendengar akan kebenaran daripada khobar tersebut. Dia macam ini misalnya. Bahkan dalam kehidupan kita sehari-hari pun itu berlaku. Kita dengar khabar daripada seseorang yang kita percaya, maka kita akan berkata bahwa khabar yang dia sampaikan itu benar, tapi ada kemungkinan dia keliru. Mungkin dia lupa, ada kemungkinan walaupun dia terpercaya. Nah, sehingga di sana kita ada zon yang kuat untuk dapat mengatakan bahwa khabar yang dia sampaikan itu sahih. Tetapi ada kemungkinan dia keliru. Kemudian datang orang lain lagi, dia menceritakan benda yang sama, maka makin kuat keyakinan kita bahwa apa yang dia sampaikan itu tadi, kekhawatiran kita kekeliruan akan kekeliruan dia itu berkurang. Datang lagi orang ketiga, sampaikan yang sama, makin kuat, sehingga ada 30 orang. Maka di situ kita yakin bahwa apa yang mereka ceritakan adalah betul. Ya. Baik. وأضاف الحافظ ابن حجر شرطا آخر في شرحه وهو أن يفيد العلم أو اليقين لسامعه. Dan Imam Ibnu Hajar memberikan
tambahan syarat, yaitu ya, khabar ini mesti dia memberi al-ilm atau al-yaqin ya, kepada orang yang mendengar. Maknanya yakin itu dia tak dapat nak menolak, ya, tak dapat nak meragukan. Nah, tetapi walaysa hadha syarat daruriyan. Tapi syarat ini sebenarnya dia tidak diperlukan. Kenapa? Li'annahu madama qad jama'a hadhihi syurut, sebab apabila sudah memenuhi empat syarat itu, ya, dengan sendirinya dia akan memberikan keyakinan. Kalau diriwayatkan oleh ramai orang dengan 4 syarat tadi, itu sudah pasti akan membawa kepada keyakinan. Jadi tak perlu lagi disyaratkan khabar mutawatir itu mesti membawa kepada yakin. Faqad afada bi nafsihi al-yaqin lis-sami'i fil 'adah. Ya. Nah, jadi kenapa selalu dikatakan fil 'adah? Sebab ilmu ini bukan ilmu akal. Ya, ilmu akal. Oleh sebab itu pendekatan yang digunakan oleh para ulama di dalam menerima menolak hadis itu bukan pendekatan akli. Nah, sebab kalau kita gunakan pendekatan logik, itu kita akan ragu semua. Ya, misal orang yang meriwayatkan hadis ini amat dipercaya. Tapi kalau kita akal kata boleh saja orang yang dipercaya itu berbohong secara akal. Bahkan orang yang berbohong pun secara akal boleh dia jujur. Nah, tetapi kan dalam ilmu ini tak dapat kita gunakan. Sebab apa? Sebab ini bukan bidang, bukan lapangan, bukan ilmu akli. Ya. Oleh sebab itu dia merujuk kepada apa yang mereka lihat. Orang ini misalnya didapati dia adalah orang yang adil, orang yang dhabit. Ya sudah. Karena apa? Karena kemungkinan yang nipis itu tak dapat kita ambil. Sebab ramai orang yang menggunakan pendekatan ini daripada peneliti-peneliti barat, dia gunakan pendekatan logik di dalam menghukum hadis, sehingga mereka banyak menghasilkan syubhat-syubhat, ya, syubhat-syubhat. Dan mereka lupa bahwa ilmu ini bukan ilmu akli, ya, ya macam ni. Misal ada orang dia misal berhutang, pinjam duit kepada kawan. Tiba masa untuk bayar, dia tak ada duit. Sehingga takut nak berjumpa dengan orang. Sehingga apa? Sehingga dia jadi takut keluar rumah. Sebab apa? Sebab kawan dia itu duduk di satu kampung misalnya. Dan dia sering keluar, sehingga kekhawatiran dia untuk keluar sebab dia khawatir berjumpa itu ada alasan. Alasan dia apa? Sebab dia sering keluar. Kalau saya keluar pasti berjumpa di luar. Tapi kalau kita gunakan akli, misalnya apa? Secara akal boleh saja benda-benda di langit itu jatuh bila-bila masa. Nah, sehingga kalau kita katakan saya takut keluar, sebab apa? Sebab bila-bila masa benda-benda langit itu boleh jatuh. Secara akal boleh saja berlaku, tetapi tidak disokong oleh selalu dinyatakan fil adah, ya. Dan adah itu dia akan kembali kepada al-musyahadah wal waqi'. Kita lihat realiti dia itu seperti apa. Wa huwa al-qawlu al-mufidu lil 'ilmi al-yaqin bi syurutihi as-sabiq. Ay al-mujib bi nafsihi ijaban 'aliyan usul al-yaqin li sami'ihi bi anna hadha al-masmu' muntahin ila qailihi mata jama'a tilka syurut. Yani apabila khabar itu telah memenuhi syarat-syarat yang 4 tadi, maka pasti akan memberikan keyakinan kepada orang yang dengar. Ya. Fa idza ikhtalla minha syartun takhallafa an ifadatil yaqin. Tapi apabila ada salah satu syarat tidak terpenuhi, maka tak dapat memberikan yakin. Ya, misal yang mereka sampaikan itu adalah berkenaan dengan sesuatu yang bersifat i'tiqadi, maka itu tak dapat memberikan yakin. Walaysa bimutawatirin bal masyhur, atau syarat pertama tidak terpenuhi, maka dia bukan
mutawatir tapi masyhur. Fa kullu mutawatirin masyhurun min ghairi akas. Maka semua mutawatir itu pasti masyhur. Nah, tetapi bukan tidak semua masyhur itu adalah mutawatir. Ya, maknanya dari segi bahasa mutawatir dan masyhur itu ada umum dan khusus yang mutlak. Fa kullu mutawatir sudah pasti masyhur. Ya, tetapi tidak semua masyhur itu mutawatir. Baik. Apa itu yakin? Al-yaqin al-i'tiqad al-jazim al-mutabiq lil waqi'. Ya, keyakinan yang jazam tetapi yang menepati realiti. Sebab ada orang dia yakin tapi tak menepati realiti, itu bukan yakin. Ya. Tapi dia jadi waham. Wa huwa naw'ani daruriyun wa nadhariyun. Fad-daruri ma yaqa'u fi an-nafsi daf'atan wahidah wa huwa alladhi yattarru ilayhi al-insan bihaitsu la yumkinu daf'uhu. Ada yang daruri, maknanya kita yakin tanpa perlu kepada berfikir. Tapi yang nadhari ini kita boleh sampai kepada yakin tapi selepas kita melalui proses berpikir. Wa huwa ma yaqa'u fi an-nafsi syai'an fa syai'an. Wa huwa mahtija fi husulihi ila al-fikri war-rawiyah. Wa kana tariquhu an-nadharu wal-hujjah. Wal khabaru al-mutawatir naw'ani lafzi wa ma'nawi. Fal lafzi ma tawatara lafzuhu wa ma'nahu. Yang dimaksud dengan mutawatir lafzi itu maknanya lafaz dia mutawatir, ya, maka kalau lafaz mutawatir maka makna pun akan mutawatir. Walakin laisa ma'nahu an yakuna lafzuhu manqulan bi hurufihi kal Qur'an. Tapi maksud mutawatir hadis di sini, mutawatir lafzi di dalam hadis tidak sama seperti mutawatir di dalam Al-Qur'an. Kalau Al-Qur'an itu memang huruf dia pun mutawatir. Tapi kalau mutawatir lafzi di dalam hadis itu maknanya lafaz dia sama atau serupa, ya, tetapi makna sama, ya. Yuaddi ila ma'na ila nafsil ma'na wa tush'iru bi anna al-hadis huwa nafsul hadis. Mislu hadis man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Faqad warada hadzal hadis bi alfadhin mutaqaribah ka qawlihi man taqawwala alayya ma lam aqulhu falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ini lafaz dia berbeza tetapi makna sama, ya. Lafaz dia merujuk kepada makna yang sama. Ya, man kadzaba alayya, siapa yang berdusta atas aku. Kemudian man taqawwala alayya, ya, taqawwala alayya ini menisbatkan perkataan lam aqulhu yang aku tak pernah ucapkan. Makna dia sama. Ya. Maka ini dikira sebagai hadis yang sama walaupun lafaz yang berbeza dan dikira sebagai mutawatir lafzi. Wa huwa nafsul hadis as-sabiq wa in kana lafzuhu mukhtalifan. Wa hadzal hadis rawahu bid'un wa sab'una sahabiyya. Wal ma'nawi ay al-mutawatir al-ma'nawi huwa an yanqula jama'atun yastahilu tawatu'hum 'ala al-kadhibi wa qa'i'a mushtarikatan mukhtalifatan tashtariku fi amrin yatawataru dhalika al-qadr al-mushtarik. Mana ada jamaah dia menyampaikan khabar tentang sesuatu yang mana sebenarnya khabar itu berbeza-beza. Tetapi ada perkara yang sama dalam semua khabar itu atau dalam semua hadis itu. Mislu hadis raf'il yadaini fi du'a, bahwa Rasulullah mengangkat tangan semasa berdoa. Itu mutawatir dari segi makna walaupun daripada segi lafaz berbeza dalam makna bahwa hadis tentang mengangkat tangan di dalam doa itu tidak diriwayatkan dalam satu hadis. Bahkan bukan dalam satu peristiwa. Maknanya dalam banyak peristiwa Rasulullah apabila berdoa selalu mengangkat tangan. Maka hadis dia berbeza, tapi ada makna yang sama, yaitu apa? Dalam setiap hadis itu menyatakan di dalamnya bahwa Rasulullah mengangkat tangan semasa berdoa. Nah, maka ini makna dia yang mutawatir. Wahakala.
فقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في رفع اليدين في الدعاء نحو 100 صحابي لكنها في وقائع مختلفة ومناسبات خاصة كالاستسقاء وخطبة الجمعة والقنوت وغيرها وكل واقعة منها لم تتواتر. Peristiwa itu sendiri tidak mutawatir. Tetapi dalam setiap peristiwa itu Rasulullah mengangkat tangan semasa berdoa. Illa anna al-qadra al-mushtarik bainaha wa huwa raf'u al-yadayn fi ad-du'a qad tawatara bi'tibari majmu'i at-turuqi. Baik. الثاني الحديث المشهور والثاني من أقسام خبر الآحاد باعتبار عدد طرقه المشهور وهو ما رواه جماعة فوق اثنين. Di atas dua maknanya salasatun fasa'ida walam yablugh haddat tawatur atau haddal mutawatir an jama'atin bihaitsu la taqillu fi kulli tabaqatin an thalatha. Jadi yang penting di dalam setiap tabaqah itu tidak kurang daripada 3. Ya, tidak kurang daripada 3. Misaluhu hadis al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi fa innahu marwiyun an jama'atin min as-sahabah minhum Abdullah bin Amr wa Abu Hurairah wa Abu Musa al-Ash'ari wa Jabir bin Abdullah wa qad rawahu anhum jama'atun min at-tabi'in. Ya. Ini jelas sebagai hadis masyhur. Baik. Wal masyhuru huwa al-mustafid ala ra'yin. Ya, jadi ada yang menyatakan bahwa al-masyhur itu sama dengan al-mustafid ala ra'yin, ay anna al-masyhur ala ra'yi jama'atin min a'immatil fuqaha wal usulin wal usulaini usulul fiqh wa usulul kalam wa ba'd al-muhaddithin muradifun lil mustafid wa minhum man farraqa bainahuma wa laysa hadha min mabahith hadha al-fann. Tapi sebenarnya masalah ini bukan pembahasan ilmu hadis. Bahkan tentang mutawatir itu pun sebenarnya bukan tidak masuk dalam pembahasan ilmu hadis. Oleh sebab itu kalau kita lihat di kitab-kitab hadis terdahulu tidak ada yang berbicara tentang mutawatir. Sebab mutawatir ini adalah pembahasan ilmu kalam dan ilmu usul. Sebab dia kaitan dia dengan hujjiyatul khabar. Ilmu hadis itu tidak berbicara tentang hujjiyah. Tapi ilmu hadis itu berbicara tentang as-sihhiyah. Ya, sahih ke tidak sahih. Itu. Tapi sebab dia ada kaitan dengan hadis, maka pembahasan itu pun ditarik dan dimasukkan di dalam ilmu hadis oleh al-mutaakhirun min ulama al-hadis. والثالث العزيز وهو في اللغة صفة مشبهة على وزن فعيل من عز يعز أو عز يعز عز يعز أو عز يعز بكسر عين المضارع عزا وعزازة إذا قل. Jadi kalau azza ya'azzu makna dia sikit. Dikasri ain azza ya'izzu makna dia qalla. Tapi kalau azza ya'azzu makna dia qawiya. Ya. Bi fathil ain idza ishtadda wa qawiya. Ini kira sebagai al-alfaz al-mutadadah di dalam bahasa Arab. Satu lafaz tetapi kadang dia punya makna yang berlawanan. Ya. Seperti to'ana. Ya, to'ana itu dia mempunyai dua makna. Yang kedua-dua itu makna menusuk. Tapi makna secara khusus itu akan ditentukan dengan baris mudhari'nya. Kalau ta'ana yat'unu itu menusuk dengan benda tajam. Ta'ana yat'unu. Tapi kalau ta'ana yat'anu menusuk dengan sesuatu yang bersifat maknawi seperti kalam. Ya, maka orang dikatakan fulanun kazzab. Maka di sana
adalah dia sudah tertusuk dengan apa? Dengan kalam atau ta'ana yata'anu. Nah, ini diantara keunikan daripada bahasa Arab. Dia fi'il madhi dia sama, tetapi apabila diubah menjadi mudhari' makna dia akan berbeza. Nah, al-aziz ini boleh diambil daripada dua-dua. Ya, boleh daripada azza ya'azzu atau azza ya'izzu. Kalau diambil daripada azza ya'azzu, azza ya'izzu yang bermakna sedikit, maknanya langka lah. Tidak banyak hadis yang diriwayatkan oleh dua. Nah, tapi kalau dilihat daripada makna azza ya'izzu yang bermakna kuat, maknanya apa? Maknanya riwayat itu menjadi kuat sebab diriwayatkan oleh dua orang. Baik. Wa fil istilah ikhtalafa ahlul hadis fi ta'rif al-aziz ila qawlayn. فذهب أكثرهم إلى أنه ما رواه اثنان فقط ولو في طبقة واحدة من طبقاته. Ini pertama diriwayatkan oleh dua orang saja, dua perawi. Di dalam salah satu tabaqat. Yang dimaksud dengan tabaqat ini adalah tabaqat sahabat, ya lapisan sahabat, lapisan tabi'i, dan seterusnya. وهذا التعريف هو المشهور وهو الذي اختاره المصنف. Ini ta'rif yang masyhur pada al-aziz itu adalah yang diriwayatkan oleh dua. ومعنى ما رواه اثنان ولو في طبقة واحدة ألا يقل رواة العزيز عن اثنين في كل طبقة. Maknanya perawi dia tidak kurang daripada dua. Maknanya had, ya, paling bawah itu adalah dua. Ya. Au fi ba'dihha walau fi tabaqatin wahidah. Fa in warada fi ba'di tabaqatihi bi akthar min ithnaini fala yadurru li'anna al-hukma fi hadha lil aqall. Ya, kalau di beberapa tabaqah nanti lebih daripada dua, ya, maka tidak mengapa. Yang penting ada salah satu tabaqah itu yang diriwayatkan oleh dua. Sebab di sini yang punya hukum itu adalah yang paling sedikit. Ya, misalnya ada hadis diriwayatkan oleh 3 orang sahabat, kemudian diriwayatkan oleh 1 orang tabi'i, lepas itu diriwayatkan oleh 4 orang, ya, dan kemudian lepas itu diriwayatkan oleh 2, lepas itu diriwayatkan oleh 4. Nah, di sini ada 1, ada 2, ada 3. Nah, maka hadis ini akan dihukum mengikut kepada yang paling sedikit. Yang punya hukum itu adalah yang paling sedikit. Yaitu sebab di sana ada 1, maka hadis ini dikira sebagai hadis yang paling. Tapi kalau yang paling rendah adalah 2, nah, maka hadis itu adalah aziz. Yang penting dia tidak kurang daripada 2. Dan itu yang pertama. Yang kedua, zahaba Ibnu Mandah wa tabi'ahu Ibnu Shalah wa Nawawi wa kada sahibul Baiquniyah ila ta'rifin akhar al-aziz faqalu huwa ma yarwihi ithnani aw thalathah. Dalam Baiquniyah kita ma yarwihi ithnani aw thalathah, diriwayatkan oleh 2 orang atau 3. Maka ta'rif kedua ini diriwayatkan oleh 2 orang aziz, diriwayatkan oleh 3 orang juga aziz. Wa ma'na hadha annahum ja'alu ma yarwihi thalathah walau fi jami'i tabaqatihi min al-aziz. Wa alayhi fala yakun hunaka tabayun bain al-aziz wal mashhur min hadhihi al-jihah. Ya. Maknanya kalau menurut ta'rif yang kedua ini masyhur itu bermula daripada 4. Nah, oleh sebab itu di dalam Baut Tunah mengatakan apa? Masyhurun marwi fawqa ma thalathah. Maknanya masyhur itu bermula daripada di atas 3. Ayat al-masyhur ma yarwihi thalathatun fa aktsar ma lam yablugh hadd tawatur. Nah, tetapi hadis yang masyhur dan yang dimu'tamad oleh jumhur ahli hadis adalah bahwa al-aziz itu adalah ma yarwihi ithnani. أما على التعريف الأول فالعزيز مباين للغريب والمشهور حيث انحصر رواة العزيز في 2 والمشهور في 3 فأكثر والغريب في 1.
والمثال العزيز ما رواه الشيخان من حديث أنس والبخاري من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. Ini adalah hadis aziz. Faqad rawahu an Anas, jadi diriwayatkan oleh dua orang sahabat, Anas dan Abu Hurairah. Daripada Anas ada dua orang, Qatadah dan Abdul Hamid Abdul Aziz bin Suhaib. Wa rawahu an Qatadah Syu'bah wa Sa'id. Wa rawahu an Abdul Aziz Ismail ibn Ulayyah wa Abdul Warith. Wa rawahu an kullin jama'atun. Fanara fil mithal, maka di sini dalam contoh ini kita lihat bahwa perawi di dalam setiap tabaqah tidak kurang daripada dua, ya, tidak kurang daripada dua. Maka ini dikira sebagai hadis aziz. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa laysa syartan lis-sahih, ay laysa kaunul hadits marwiyan min qibal itsnaini syartan lis-sahih. Artinya syarat hadis sahih tidak disyaratkan bagi hadis sahih itu mesti diriwayatkan oleh dua orang. Ay laysa syartan li sihhatil hadis wa qabulihi khilafan liman za'amah. Ya. Sebab ada beberapa ulama usul, ya, yang menyatakan bahwa syarat diterimanya khabar itu mesti diriwayatkan oleh dua orang. Ya, dua orang. Nah, tetapi ini tidak disyaratkan. Ya. إذ مدار التصحيح على اتصال السند وعدالة الرواة وضبطهم مع انتفاء الشذوذ والعلة القادحة. Sebab sahih itu tidak ditentukan oleh jumlah, ya, tapi jumlah itu akan menguatkan, tapi bukan menentukan diterima atau tidak diterima. Yang menentukan dia diterima itu adalah pertama sanad bersambung, yang kedua perawi yang adil, ketiga perawi yang adil ini dia dhabit, kemudian tidak ada syuzuz dan tidak ada illah. Nanti akan kita jelaskan kenapa disyaratkan 5 syarat ini. Apa usus akliyah daripada disyaratkan 5 syarat ini. Sebab kalau menurut fuqaha syaratnya 3 saja. Ittisalus sanad, adalatul rawi, dhabtur rawi. Nah, maka bagi fuqaha itu sudah sahih. حكم الحديث العزيز يختلف حكم العزيز بحسب استيفائه بشروط الصحة وعدمها، فقد يكون صحيحا أو حسنا أو ضعيفا تبعا لذلك. Jadi aziz ini dia tidak menentukan hadis itu sahih atau tidak sahih, ya. Tapi yang menentukan itu adalah syarat-syarat tadi, syarat-syarat yang 5 tadi. Apabila hadis aziz itu memenuhi syarat yang 5, dia sahih. Kalau tidak memenuhi syarat, maka sama ada dia jadi hasan atau dhaif. Warabi'u wa huwa fil lughati ay al-gharib wa huwa fil lughati sifatun musyabbahah bi ma'na al-munfarid atau al-ba'id an watanihi wa aqaribihi. Jadi fulanun gharib, ya, maknanya dia pertama dia seorang diri, kemudian dia jauh daripada negerinya dan daripada keluarga. Itu orang asing. Summiyal hadits bidzalika linfiradi rawihi an ghairihi. Dikatakan gharib sebab seorang perawi ini hanya seorang diri saja meriwayatkan hadis itu. Wa fil istilah ma yatafarradu bi riwayatihi rawin wahidun fi tabaqatin aw aktsar. Ma yatafarradu bi riwayatihi rawin wahidun, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh seorang perawi saja, ya, fi tabaqatin aw aktsar, sama ada di dalam satu tabaqah atau lebih. ومعناه أن الحديث الغريب هو الحديث الذي ينفرد بروايته شخص واحد إما في كل طبقة من طبقات السند أو في بعض طبقات السند ولو في طبقة واحدة ولا يضر وروده بأكثر من واحد في باقي طبقاته لأن العبرة كما تقدم للأقل. يعني gharib itu
Ya, yang penting ada di dalam satu tabaqah diriwayatkan oleh seorang, maka hadis itu dikira sebagai hadis gharib. Sama ada di awal sanad ke, di tengah sanad ke, di akhir sanad. Yang penting diriwayatkan oleh seorang perawi, satu orang perawi, maka itu dikira sebagai hadis yang gharib. Misalnya dzalika hadis innamal a'mal binniyat. Hadal hadis tafarrada bihi Umar bin Khattab an Rasulillah. وتفرد به عن عمر علقمة بن وقاص وتفرد به عن علقمة محمد بن إبراهيم التيمي وتفرد به عن محمد بن إبراهيم يحيى بن سعيد ثم كثر رواته عن يحيى فرواه عنه 250 راويا. Baik. Itu makna kalam al-musannif tadi, fal awwalul mutawatirul mufidul yaqin bi syurutihi والثاني المشهور وهو المستفيض على رأي والثالث العزيز وليس شرطا بالصحيح خلافا لمن زعمه والرابع الغريب. Kalau boleh kita hafal matan dia, jadi sedikit demi sedikit. Dan yang memudahkan ini adalah sebab dia menggunakan tertib akli, ya, tertib akli mantiki, sehingga tasawur itu akan lebih senang bagi kita untuk tasawur. Baik, thumma qala wa kulluha siwal awwali ahad. Maka semua jenis khobar tadi adalah, kecuali yang pertama yaitu al-mutawatir, ahad. Semuanya adalah dikira sebagai khobar ahad. Jadi khobar ahad itu bukan maknanya hanya diriwayatkan oleh seorang saja. Maknanya khobar ahad ini adalah lawan kepada mutawatir. Maknanya kalau dia mutawatir maka dia ahad, sama ada diriwayatkan oleh satu, kedua, ketiga, keempat. Yang penting tidak sampai kepada mutawatir, itu dikira sebagai khobar ahad atau khobar wahid. Wa fiha ay fil ahad al-maqbul wal mardud. Kalau mutawatir dah pasti maqbul, ya, semuanya pasti maqbul, semuanya pasti sahih. Nah, yang ahad ini ada yang maqbul, ada yang mardud. Nah, kenapa dia mardud? Li tawaqqufil istidlal biha 'ala al-bahthi an ahwali rawatiha dun al-awwal. Maknanya hadis ahad ini ada yang maqbul, ada yang mardud. Kenapa? Li tawaqqufil istidlal biha 'ala al-bahthi an ahwali rawatiha dun al-awwal. Sebab untuk kita nak menentukan dia sahih ke tidak, itu kita perlu kepada meneliti, menelusuri keadaan perawi. Beza dengan yang pertama, kalau sudah mutawatir sudah tak perlu kita teliti lagi perawi. Wa qad yaqa'u fiha ma yufidul ilma an-nadhariyya bil qara'in 'ala al-muhkam. Tetapi hadis ahad ini walaupun dia tidak mutawatir, ya, boleh menghantarkan kepada al-ilm al-yaqini an-nadhari, boleh menghantarkan kepada ilmu yang yakin tetapi yang bersifat nadhari, ya, nadhari, ya. Tapi kalau yang pertama ini dah diriwayatkan oleh 100 orang, kita tak ada pilihan untuk tak mungkin ada keraguan di sana, ya. Nah, kalau perawi itu memang adalah orang-orang yang terpercaya. Tapi kalau semua penipu 100 orang pun tak. Yani perawi dia adil, dhabit 100 orang, sudah itu mustahil secara adat. Ya. Itu orang kalau dah seperti itu dia pasti yakin. Ya, pasti yakin. Yang yakin al-daruri namanya. Sama seperti apa? Seperti kita mungkin ada orang yang tak pernah pergi ke Mekah. Tak pernah tengok Ka'bah. Tapi apabila ditanya, kamu yakin tak ada Ka'bah? Mesti yakin. Apa sebab tiap hari selalu ada yang pergi sana cerita lagi, nanti pergi sana cerita lagi, sehingga terbentuklah dalam diri dia keyakinan bahwa Ka'bah itu ada walaupun dia tak pernah lihat. Ya, tak pernah lihat. Baik. Syarh wa kulluha ay wal aqsam wal arba'atu as-sabiqah kulluha.
siwal qismil awal wa huwa al-mutawatir yuqalu li kulli minha ahad. Semuanya yang tiga selain yang pertama itu yang masyhur, aziz dan gharib itu dinamakan ahad. Ay haditsu ahadin aw khabaru wahidin. Wa huwa ma yarwihi syakhsun wahidun aw aktsar wa lam yablugh hadd at-tawatur aw hadd al-mutawatir. Wal ahadu fil lughati jam'u ahadin. Fa fil qamus al ahad bi ma'na al wahid jam'uhu ahad bi hamzatin mamdudah. Amma fil istilah, ya secara lughah makna dia wahid, yaitu yang satu, tunggal. Amma fil istilah fa huwa ma lam yajma' syurut al mutawatir. Tapi secara istilah yang dinamakan ahad itu adalah yang tidak memenuhi syarat mutawatir. Sawa'un rawahu wahidun aw thnani aw jamaah. Yang penting tak sampai kepada mutawatir dikira sebagai hadis ahad. Wa yusamma bidzalika fi ma zada 'ala al-wahid bi'tibari ihtimali ma fi al-maratib 'ala al-wahid ay bi'tibari ifadatihi adh-dhann ka khabaril wahid. Sebab dia hanya memberikan kepada kita dhann seperti khabar wahid. Wa fiha al-maqbul wal mardud. Ai fiha ini kembali kepada rujuk kepada ahad. Al-maqbul wal mardud ay yanqasimu hadithul ahad min haythu al-qabul wal radd ila maqbulin wa mardudin. Fal maqbul, apa yang dimaksud dengan maqbul di sini adalah ma yajibul 'amalu bihi 'indal jumhur. Yaitu hadis yang wajib diamalkan mengikut pendapat jumhur. Yaitu wa huwa as-sahih wal hasan. Lianna kullan minhuma qad istawfa syurutal qabul. Ya, sebab yang kedua-duanya yaitu as-sahih wal hasan ini telah memenuhi syarat diterimanya suatu riwayat, yaitu apa? Ittisalus sanad, adalatul rawi, wa dhabtuhu, intifa'us syuzuz, al-illah, intifa'us syuzuz wal illatil qadihah. Sana wawu itu tak perlu. Al-illatil qadihah. Wa wujudul 'adid idza kana al-hadits ghayra shadidid dha'f. Atau disyaratkan apabila hadis itu dhaif, kemudian ada yang menyokong, ada yang menguatkan, ya maka itu juga dikira sebagai hadis yang maqbul. Ya, sebab dia akan naik derajat menjadi hadis hasan li ghairihi. Wal mardud huwa alladhi lam yatarajjah sidq rawihi. Sawa'un rajaha kadhibuhu bi an ghalaba 'ala adh-dhanni kadhibuhu aw lam yarjah sidquhu wa la kadhibuhu fa kullu minhuma mardud. Ya, mardud di sini bukan maknanya ditolak dalam makna dia dibuang, tak perlu diamalkan, tak. Mardud ini maknanya dia kita masih ragu untuk nak terima. Sebab belum nampak sidqu rawihi, ya, belum nampak dia kebenarannya. Maka perlu kepada tardadin nazar, perlu kepada kita mengulang kaji, menelusuri. Nah, baru itu setelah kita telusuri baru kita akan tetapkan ini makbul ke tidak makbul. Ya. Beza dengan hadis, kalau ulama sudah kata hadis ini sahih, sudah tak perlu lagi kita teliti. Ya. Nah, maka mardud ini dia ada aqsam, ya, aqsam. Al-mardud bina'an 'ala at-ta'rif as-sabiq lahu halatani. Dia ada dua keadaan. Pertama, an yaghliba adh-dhann kadhibul khabar. Ya. Ada zan yang kuat bahwa khabar itu kadhib. Apa sebab? Li thubuti kadhibi rawihi, sebab rawi dia sudah terbukti berdusta, fayutrah. Maka ini masuk dalam kategori mardud.
ya, mardud yang makruh, ya, mardud yang makruh atau yang marfud, ya. Ats-tsaniyah alla yarjaha sidquhu wala kadhib. Kalau yang tadi janib al-kadhib itu yang sabit, maknanya dah terbukti dia berdusta. Ats-tsani la yarjah sidquhu wala kadhib. Kalau ini tidak dapat ditetapkan sama ada dia shadiq atau kadhib. Wa hadhihi laha halatan. Ini pun ada dua halah, ya. Ada dua halah, ya. In wujidat qarinatun haliyatun aw dalalatun kharijiyah talhaquhu bil maqbul sara maqbulan. Nah, jadi yang mardud ini dia ada kemungkinan dia jadi maqbul. Tapi ini khusus pada yang lam yarjah sidquhu wala kadhibuhu. Jadi kalau kita gambar supaya al-mardud itu ada dua keadaan. Yang pertama, sabata kadhibuhu, ya, sabata kadhibuhu, ya. Ya, maka ini mardud yang dia dinamakan, nanti disebut maudhu, sudah pasti ditolak, marfud, makruh, ya. Sabata kadhibu rawihi, ya, maka ini maudhu. Ya. Kalau ini sudah pasti mardud, ya, sudah ya, mardud yang memang sudah dipastikan dia kadhib. Yang kedua, lam yarjah sidquhu wala kadhibuhu. Kalau ini dia masih tidak rajih sama ada dia shadiq atau kadhib. Maka ini ada dua keadaan. Kalau ada dalil sama dalil hal atau dalil luar itu seperti ada perawi lain yang menguatkan, ya, maka dia akan ada dalil, ya, hali atau khariji ya, yang menunjukkan dia makbul, ya, dalil hali atau khariji yulhiquhu bil makbul, maka hukum dia makbul. Nah, ini yang nanti mungkin disebut sebagai hadis yang hasan li ghairihi, ya, ini hasan li ghairihi. Nah, kemudian yang hal yang kedua daripada yang lam yarjah ini adalah Tsaniyah, fa in lam yujad qarinatun tulhiqu bi ahadihima. Ya, ini tidak ada qarinah. Ya, kalau ini ada qarinah yang memasukkan dia dalam makbul. Kalau ini lam tujad qarinah. Tidak ada qarinah yang memasukkan dia di dalam salah satu daripada mardud atau makbul. Memang tidak ada tanda sama sekali. Lam tulhiquhu fa innahu yutawaqqafu fihi fala yuqbal wa la yuqad. Maka ini yutawaqqaf fihi. Kita tawakuf, ya, kita tawakuf. Maknanya ada perawi setengah kata dia
uh, uh, dia thiqah. Ada setengah kata yang ada yang kata dhaif. Tetapi tidak ada qarinah yang menguatkan kedua-dua hukum ini. Yang kata sahih, yang kata thiqah juga kuat, yang kata dhaif juga kuat. Ya. Sehingga ini kita tawakuf. Ya. Walaupun nanti pada umumnya hadis yang diperselisihkan perawinya antara thiqah dan dhaif, biasanya dia akan jadi hadis yang hasan. Ya. Tapi ada kala nanti dia memang tak dapat nak ditarjih, ya, sama ada dia thiqah atau tidak. Nah, maka ini yang mardud ini ada tiga jenis. Yang pertama adalah yang mardud yang maudhu. Kemudian ada mardud yang kemudian dia sebab ada dalil ataupun ada qarinah yang memasukkan dia dalam maqbul, maka ini yang dinamakan dengan hasan li ghairi. Kalau ini tawakuf, ya, walaupun setakat ini memang ini hanya pembahagian secara akli saja, walaupun memang tidak ada satu hadis pun yang para ulama tawakuf. Tapi maknanya sekiranya berlaku seperti itu maka hukumnya tawakuf. Ya, tapi setakat ini belum ada satu hadis pun yang para ulama tawakuf yang tak tahu hukumnya, tidak ada. وبناء على الأحوال السابقة ينقسم المردود إلى ثلاثة أقسام. أولا ما ثبت كذبه بأن يكون الراوي كذابا فيكون حديثه موضوعا أو متهما بالكذب. Muttaham bil kadhib ini pun ada dhon yang kuat bahwa dia itu berdusta, fayakun hadithu matrukan. Ini maudhu atau matruk, ya, maudhu atau matruk. Ya. Awujidat qarinatun tadullu ala adam ittisaf rawihi bi sifatin tujibul qabul fayakun hadithuhu dha'ifan. Ya. Jadi yang pertama nih, yang janibul kadzib itu lebih rajih, itu ada tiga. Ya, ada tiga. Ya. Yang pertama ini ada tiga. Yang pertama sabata kadzibuhu, ya, maka ini hadis dia maudhu'. Kemudian yang kedua, uttuhima bil kadzib, ya, maka hadis dia matruk. Itu kalau Imam Zahabi dia sebut matruh, ya. Nah, kemudian yang ketiga ada qarinah, ya, qarinah yang menunjukkan, yang menandakan bahwa perawi tidak bersifat adil atau dhabit. Ya. Ada qarinah, ada muttisaf ar-rawi bil adalati aw ad-dhabt. Ya. Ada muttisaf ar-rawi bil adalah. Maka ini dhaif. Jadi yang pertama dia terbukti berdusta di dalam hadis Rasulullah, maka hadis dia maudhu'. Kalau ini muttaham bil kadzib itu maknanya tidak terbukti berdusta di dalam hadis, tapi dia banyak berbohong. Ya, maknanya dalam muamalat al-yaumiyah dia banyak berbohong, tapi tidak didapati berdusta di dalam hadis sehingga itu orang menjadikan dia muttaham. Jangan-jangan dia berdusta juga di dalam hadis. Ya, kalau yang ketiga ini maka hadis dia matruk. Kalau yang ketiga ini perawi ini tidak muttasib bil adalati aw ad-dhabt. Lebih kepada tidak muttasib bil dhabt. Ya, tidak muttasib bi sifatin tujibu al-qabul, maka hadis dia dhaif. Al-thani ma wujid qarinatun haliyatun aw dalalatun kharijiyatun tulhiqu bil maqbul fa huwa al-maqbul. ويقال له حسن لغيره. والثالث ما لم يقترن بما يدل على صدقه أو كذبه فيتوقف فيه.
Wa idza tuwaqqifa 'anil 'amali bihi sara kal mardud. Jadi dia masuk dalam kategori mardud juga. Sebab apa? Sebab yang mutawaqqaf ini tak dapat kita nak amalkan. Sebab yang diamalkan itu adalah sesuatu yang pasti yang makbul. Nah, ini tak pasti kita makbul ke mardud. Nah, maka kalau dia tidak dipastikan makbul ke mardud, maka dia tak dapat diamalkan, maka seolah-olah dia juga mardud. La li thubuti asli rad, bukan karena memang dia mardud, tetapi li'annahu lam tujad fihi sifatun tujibu al-qabul. Bukan karena memang ada telah sabit pada diri dia sifat mardud, tetapi karena tidak ada sifat-sifat yang menyebabkan dia diterima. Kama qala al-musannif. Baik. Wa inna ma kana khabar al-ahad kadzalika li'anna al-istidlal biha mutawaqqifun 'ala al-bahthi an ahwali ruwatiha dun al-awwali. Yang pertama itu tak perlu lagi kita telusuri perawi. Kalau yang ahad ini sama ada yang diriwayatkan oleh 3 orang ke 4 orang, itu kita kena teliti dulu keadaan perawi dia. Nah, kalau perawi dia adil, dhabit, kemudian sanad muttasil, kemudian tidak ada syuz, tidak ada ilah, maka baru diterima. Wa huwa al-mutawatir fa kulluhu maqbulun. Jadi maqbulun. لأنه مقطوع بصدق راويه بخلاف غيره من أخبار الآحاد. Baik. Kemudian khabar al-ahad al-muhtaf bil qara'inah. Kemudian tadi Imam Ibnu Hajar menjelaskan tentang bahwa di antara hadis-hadis ahad itu ada juga yang boleh memberi al-ilm al-yaqini, tapi an-nadhari. Dia kata wa fiha wa qad yaqa'u fiha ay fi akhbar al-ahad al-munqasimati ila mashhurin wa azizin wa gharib ma yufidu al-ilm an-nadhariyya. Al-ilmu di sini yang dimaksud adalah al-yaqin, ya, tapi yakin yang bersifat nadhari bil qara'ini 'ala al-mukhtar. Ya, sebab perlu kepada penelusuran terhadap korinah-korinah, dalil-dalil yang menguatkan, sehingga terhimpun korinah-korinah itu, maka boleh menghantarkan kepada keyakinan. Ai hunaka naw'un min khabaril ahad idza ihtaffat bihi qara'in, maknanya dia dikelilingi oleh korinah, ya, dalil-dalil, bukti-bukti. وهو الذي أحاط واقترن به أمور زائدة على ما يتطلبه المقبول من الشروط. Ya, maknanya selain sanad dia muttasil, selain perawi dia adil, dhabit, ada syuhud, ada illah, ada dalil-dalil lain, ya, tanda-tanda bukti-bukti lain yang menambah kekuatannya. Ya. أو هو الذي وجدت له صفات أو أحوال تقويه وتنفي احتمال الخطأ والكذب عليه فإنه يوجب اليقين النظري. Maknanya ada sifat-sifat atau keadaan-keadaan yang menambah kekuatan syarat-syarat yang 5 tadi. Nah, sehingga dia bukan hanya sahih saja, tetapi ada sifat-sifat yang lebih daripada sahih itu. Wa hadzal qaul huwa ikhtiyar al-musannif wa huwa alladhi dhahaba ilayhi al-imamani al-Juwayni wal-Razi wal-Ghazali wal-Amidi wa Ibn al-Hajib wal-Baydawi. Yaitu bahwa khabar ahad dia boleh menghantarkan kepada yakin an-nadhari. Jadi pendapat Imamani al-Juwayni wal-Razi, al-Ghazali wal-Amidi wa Ibn al-Hajib wal-Baydawi. Wa dhahaba al-jumhur ila khilaf dhalika haythu qalu la tufidu mutlaqan wa huwa alladhi rajjahu at-Taj as-Subki kama fi syarh al-Mukhtasar. Tetapi ikhtiyar al-musannif itu ada, ya. Ya, oleh sebab itu yang menjadikan
para ulama juga berselisih pendapat tentang hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ada yang kata sampai kepada boleh memberi yakin, nazari. Ada yang kata ya hanya sampai kepada zon yang qawi. Nah, ini merujuk kepada perbezaan pendapat ini. Baik, wal khabarul muhtaf bil qara'in al mufid lil yaqin an-nazari anwa'. Jadi khabar ahad yang dikelilingi oleh qarinah-qarinah yang boleh menghantarkan dia kepada keyakinan itu ada banyak jenis, banyak macam. Yang pertama adalah ma akhrajahu asy-syaikhani fi sahihaihima mimma lam yablugh hadd at-tawatur fa innahu ihtaffa bihi qara'inu katsirah. Nah, sebab apa? Sebab hadis-hadis syaikhaini ini memang telah memenuhi 5 syarat tadi. Tapi ada sifat-sifat yang lebih. Yang pertama, jalalatuhuma fi hadha sya'n. Keagungan kedua imam ini di dalam ilmu hadis. Yang kedua, taqadduhuma fi tamyiz sahih ala ghairihima. Ya, bahwa kedua imam ini lebih utama, lebih hebat di dalam mentamyiz antara riwayat-riwayat yang sahih dan yang tidak sahih. Yang ketiga, sifat-sifat yang menguatkan hadis-hadis itu adalah talaqqil ulama li kitabaihima bil qabul. Bahwa hanya 2 kitab ini yang disepakati oleh seluruh ulama diterima. Ya. Wa hadha talaqqi wahdahu aqwa fi ifadatil ilmi. Bahkan talaqqi ini, penerimaan kafatul ulama itu sudah lebih kuat di dalam memberikan keyakinan. Min mujarradi kasratit turuqil qasiri an haddit tawatur. Ya. Maknanya terkadang ada hadis yang mungkin diriwayatkan oleh satu orang yang siqah, tetapi riwayat dia itu disepakati oleh seluruh ulama. Nah, maka kesepakatan seluruh ulama itu memang sudah lebih kuat daripada sanad itu sendiri. Oleh sebab itu nanti apabila kita berbicara tentang hadis dhaif, ada hadis-hadis dhaif disepakati oleh para ulama dari segi sanad dia dhaif. Tetapi daripada segi pengamalan seluruh ulama terima. Nah, maka kata para ulama, antaranya Imam Al-Khatib, Abdul Bar dan yang lainnya, penerimaan para ulama itu lebih kuat daripada sanad. Maka kalau ulama dah terima semua, tak payah lagi kita tanya sanadnya sahih atau tak sahih. Sebab apabila diterima oleh seluruh ulama, itu menandakan hadis itu menurut mereka sahih. Dan apabila para ulama dah menerima semua bahwa itu adalah sahih, itu sudah kesepakatan mereka itu maksum, terpelihara daripada kesalahan. Innallaha la yajma'u ummati 'ala dhalalah. Tak mungkin umat ini berhimpun pada sesuatu yang tak betul. Ya, maka mereka menyepakati sesuatu itu menandakan sesuatu itu betul. Nah, sehingga apabila hadis-hadis yang dhaif disepakati oleh para ulama diamalkan, kita wajib amalkan. Nah, tak perlu lagi kita tanya sahih atau tidak sahih. Nah, ini manhaj ini memang amat penting juga supaya yang kita lihat banyak berlaku fitnah tentang hadis dhaif itu adalah tidak melihat kepada aspek ini. Kalau ada hadis-hadis yang memang diterima oleh seluruh ulama, diamalkan oleh seluruh ulama, nah, tetapi daripada segi dhaif, daripada segi sanad dhaif, maka dibuanglah. Tidak. Nah, jadi kita melihat kepada manhaj para ulama itu secara komprehensif, secara keseluruhan, ya. Tidak hanya melihat kepada kepada hukum ahli hadis saja. Ahli hadis itu memang dia hanya melihat kepada syarat-syarat tadi. Kalau dah memenuhi syarat, sudah dia sahih atau dia dhaif. Ada tapi ulama-ulama lain, ulama usul, ulama fiqh, ulama kalam, mereka ada manhaj juga. Ya, manhaj juga di dalam sebab apa? Sebab mereka berbicara tentang apakah hadis ini diamalkan atau tidak diamalkan. Kalau hadis ilmu hadis dia berbicara apakah sanad hadis ini sahih atau tidak sahih, itu saja. Ya. Contoh maknanya sebab tidak memahami manhaj ini itu yang membuat sekarang orang-orang yang sudah terkontaminasi oleh pemikiran yang anti hadis dhaif, sehingga
Banyak amalan-amalan yang memang tidak disepakati oleh al-madzhabul arba'ah, jadi kita hantam. Jadi antaranya adalah doa berbuka puasa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ini hadis ini memang secara daripada segi sanad dia mursal, tapi sampai kepada mursal itu dia sahih. Tapi dia mursal, ya tetap dia dikira sebagai hadis lain. Tetapi masalahnya adalah hadis ini diterima oleh seluruh madhab. Ya, kita baca kitab-kitab fikih coba, dalam semua madhab apabila berbicara tentang sunnah al-fitr, mereka kata dalam semua kitab-kitab madhab, yusannu ta'jilul fitri wa an yaqul Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Semua itu dalam kitab madhab Hanafi pun kata macam itu. Lafaz dia sama, yusannu ta'jilul fitri wa an yaqul Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Allahumma laka sumtu wa bika amantu daripada mana? Daripada riwayat itu. Maknanya disepakati oleh para ulama diamalkan. Nah, kalau para ulama yang agama itu kita ambil daripada mereka dah terima, takkan kita yang mengikut mereka kita tolak. Ini yang mesti kita fahami di dalam manhaj al-amal bil hadis. Baik. Wastasna min dzalika ma yantaqidu al-huffaz min ahaditsihima وما يقع التعارض بين مدلوليه مما في كتابهما حيث لا ترجيح كأن يكون أحدهما ناسخا والآخر منسوخا وما عدا ذلك فإنه مجمع على تسليم صحته. Kecuali ada beberapa hadis yang dikritik oleh para huffaz, ya tentu ini tidak masuk dalam kategori yang boleh memberi al-yaqin. Atau mungkin ada hadis-hadis yang madlulnya itu ta'arud secara hakiki. Nah, sebab apa? Sebab yang satu nasikh, yang satu mansukh. Ya. As-sani di antara khabar yang mungkin boleh al-muhtab bil qara'in adalah al-khabarul masyhur idza kanat lahu turuqun katsiratun mutabayyinatun salimatun min ad-dha'f min dha'fi ruwatihi wal 'ilal al-qadihah sawa'un kanat khafiyatan aw wairiha. Ya. Nah, ini antara khabar yang al-muhtaf bil qara'in adalah al-khabar al-masyhur, ya, apabila dia punya banyak turuk yang banyak. Nah, maka hadis masyhur apabila dia punya banyak turuk, walaupun nanti ada di antara turuk dia itu ada yang siqah, ada yang dhaif, ya maka tak masalah, dia tetap dihukum sebagai hadis yang sahih. Atau mungkin ada yang hadis dia masyhur tapi semua perawi dia dari segi dhabat dia kurang, khafifud dhabat, ya, maka ini akan dikira sebagai hadis sahih li ghairihi. Nah, maka ini tidak dikira sebagai hadis yang muhtab bil qara'in. Yang dimaksud di sini al-muhtab bil qara'in ini adalah hadis yang masyhur kemudian semua perawi dia siqah, ya, siqah. Nah, ini juga di antara yang boleh menghantarkan kepada kita al-yaqin. As-salis al-musalsal bil a'immatil huffaz al-mutqinin haitsu la yakunu ghariban kal hadits alladhi yarwihi Ahmad mathalan wa yusharikuhu ghayruhu 'an asy-Syafi'i wa yusharikuhu asy-Syafi'i fihi 'an ghayruhu 'an Malik bin Anas wa yushariku Malik fihi ghayruhu 'an Nafi' wa hakadha. فإن هذه الرواية فيها من الصفات اللائقة الموجبة للقبول ما يقوم مقام العدد الكثير. Itu ada hadis yang diriwayatkan oleh musalsal oleh al-a'immatul huffaz al-mutqinin yang memang sudah diakui, diiktiraf kemutqinan mereka di dalam segi periwayatan, seperti hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Imam Syafi'i. Tapi Imam Ahmad tidak sendiri, ada orang lain juga yang menyokong, yang menyertai. Kemudian Imam Syafi'i meriwayatkan daripada Malik. Tapi Imam Syafi'i juga tidak seorang diri, ada orang yang. Nah, maka hadis yang diriwayatkan dengan ini tentu tidak sama seperti hadis biasa.
Sebab apa? Sebab Imam Ahmad sendiri telah dikira sebagai seperti jamaah kathirah. Ya, itu lebih kuat daripada satu orang Imam Ahmad, lebih kuat daripada 3 orang ataupun 5 orang yang perawi-perawi lain. Dan itu yang dimaksud Imam Ibnu Hajar tadi, wa qad yaqa'u fiha ma yufidu al-ilma an-nadhari bil qara'ini 'ala al-mukhtar. Qala thumma al-gharabatu imma an takuna fi asli as-sanad aw la, fal awwal al-fard al-mutlaq wa thani al-fard al-nisbi wa yaqillu itlaq al-fardiyyati 'alayhi. Kemudian al-gharabah, ya, al-gharabah, kemudian dia selepas berbicara tentang hadis ahad, yang mana hadis ahad ini terkadang ada yang boleh menghantarkan kepada al-yaqin. Kemudian dia berbicara tentang hadis al-gharib. Tadi juga dah dia bahas tentang hadis masyhur dan hadis aziz. Baik. Aqsamu al-gharib. Thumma al-gharabatu imma an takuna fi asli as-sanad wa huwa tarafuhu alladhi fihi as-sahabah. Ya. أو لا أي لا تكون الغرابة في أصل السند بأن تكون في أثنائه كأن يرويه أكثر من راو في أصل سنده ثم ينفرد بروايته راو واحد عن أحد أولئك الرواة. Jadi kalau hadis itu diriwayatkan oleh seseorang perawi, ya, misal diriwayatkan oleh seorang sahabat. Kemudian daripada sahabat ini tidak ada orang lain yang meriwayatkan melainkan seorang tabi'i. Maka ini nama dia gharib mutlak. Sebab hadis ini, ya, misal hadis Ibnu Umar ini tidak diketahui melainkan melalui riwayatan Nafi' misalnya, ya, maka dia gharib mutlak. Nah, tapi kalau dia gharib dia itu bukan pada asal sanad, ya, tapi ada di pertengahan sanad, misal hadis ini diriwayatkan oleh 3 orang sahabat, nah, maka dia tidak gharib. Tetapi ya, misal diriwayatkan oleh Ibnu Umar, diriwayatkan oleh Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Anas. Yang meriwayatkan daripada Abu Hurairah ramai, yang meriwayatkan daripada Ibnu Umar ramai, tapi yang meriwayatkan daripada Anas 1 orang saja. Maka ini yang dinamakan hadzal hadis min hadzal jihah, min hadhil jihah gharib atau gharibun min hadzal wajh. yakni dari jalan ini hadis ini gharib walaupun pada asalnya dia masyhur sebab diriwayatkan oleh ramai sahabat, ya. فالأول الفرض المطلق والثاني الفرض النسبي وعليه فينقسم الغريب بالنسبة لموضع التفرد فيه إلى قسمين هما غريب مطلق وغريب نسبي. الغريب المطلق أو الفرض المطلق هو ما ينفرد بروايته شخص واحد في أصل سنده وهو طرفه الذي فيه الصحابي, itu yang hujung dia itu adalah sahabat. Ay anna hadzal hadis la alladhi la yu'rafu illa min tariqi dzalika as-sahabi, bahwa hadis ini tidak diketahui melainkan daripada sahabat itu, ya. Walau ta'addadat at-turuq ilaihi, walaupun mungkin turuk kepada sahabat itu ramai, ya, banyak orang. Sudah asal. Majlis pertama sampai jam berapa? Sesi pertama ni sampai jam berapa? Pasal. Baik.
Baik, saya nak minta pendapat. Ini saya rasa kalau kita baca per huruf macam ni, saya rasa 3 hari tak cukup. Hari itu daurah di UAE, kalau itu memang fokus kepada matan, lepas itu kita syarah, tapi syarah dia itu hanya fokus untuk kita nak fahami matan. Memang hajat saya nak baca semua, per huruf. Ya, tapi tak bolehlah kita nak hatam dalam 3 hari. So, mada tarun? Atau macam ni. Jadi kita akan fokus kepada memahami matan ni. Kemudian saya syarah, tapi syarahan itu dari kitab juga, tapi mungkin saya tak baca secara harfiah semua. Mungkin macam tu. Beda. Mada tarawun. Kecuali kalau daurah ini bersiri, misalnya bersiri berapa kali pertemuan, tapi biasanya nanti siri pertama rame, nanti yang kedua lagi mungkin nanti 5 orang terakhir. Selalunya macam tu kalau bersiri. Tapi kalau kita nak fokus untuk memahami matan, insyaallah nanti baca pun insyaallah boleh faham. Ya, sebab matan sudah kita faham, dan syarah yang saya guna pun syarah yang sudah ada di sini. Tapi kalau nak baca per huruf, syarah mungkin belum masalah. Ya, jadi nanti mungkin ada yang mungkin saya panjang sedikit, yang perlu mungkin kalau tak perlu itu mungkin saya akan. Ya. Terus nanti sambungan. Tak selepas ini. Bismillah. Isya. Baik, untuk sesi kali ini kita cukupkan sampai hadis Aqsam al-Gharib. طيب نكتفي بهذا القدر والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.